Kemudian, weddingngi ga mabbaca Akorang tau de'gaga jenne'na? Nasisalangi panritata ritu jenne' iye masalah. Nekia haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pole ri pangulutta Aisyah radhiyallahu anha makkeda, na iyaro Nabitta kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru fi kulli ahyanihi. Makkeda iyaro Nabitta massikkiri ri sininna wettunna, dalam semua keadaannya. Na iyaro baca Korangnge tamai ri abbicarangenna sikkiri'e. Jadi berdasarkan hadis ini, maka boleh kita membaca Al-Quran tanpa wudu. Maka topa naritu engka hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao ri pangulutta Aisyah radhiyallahu anha ketika pelaksanaan haji dan istrinya dalam keadaan haid. Kade Nabitta, "If'ali kama yaf'alul hajuna, illa an tatufi." Pegau moi iyaro napigau, apa namanya, semua orang yang melaksanakan haji kecuali jangan tawaf di Ka'bah. Ya malampe, aga senna pendapatna panritata ri lalenna iyewe masalae, nekia iyaro wolaiya makkeda, di dalam masalah ini tidak ada hadis atau tidak ada dalil yang sahih, yang jelas, sahih dan jelas. Jadi engka sahih tapi tidak jelas, engka jelas tapi tidak sahih. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.